As cafeteiras están a punto para os concursos de baristas de Foz, que terán proxección internacional grazas a TIC da Deputación. A TIC ocupase un ano máis de darlle a máxima difusión ao proxecto. Alumnos e profesores da Escola de Imaxe Son emitirán en directo toda a competición por Facebook e Youtube. Esta colaboración da TIC vai moito máis alado ao ámbito formativo do que se enriquecen as dúas institucións educativas. Gracias á emisión en directo de todas as probas, vos sodes responsables, unos por facelas e outros por difundilas, de situar eh, o propio Concello de Foz, a Mariña Lucense, a provincia de Lugo, no panorama internacional. Nosto campeonato, grande ou pequeno, ha ido creciendo e cambiando Pues, con la Fundación. Gracias a vosotros desde la primera ocasión en que participasteis hasta este campeonato que ocupa ya tres días, que se hace en directo, con streaming, con editando. Yo, yo creo que que ha ido variando y ha ido mejorando gracias a vosotros. tamén o alumnado recoñece a importancia de esta colaboración. Nosotros vamos del 21 al 23 a hacer el streaming de, del, Del concurso de baristas, y la verdad es que estamos muy, muy contentos y muy emocionados. Es una práctica muy interesante para, para el curso que estamos realizando. Es súper importante, creo que son un, un factor clave porque eh, poder que puedan vernos en todo el mundo, ¿sabes? Eh, en foz, yo creo que es un, un método de marketing y muy bueno para, para la escuela y para el café y para este mundo, digamos. Ya y 10 que a ti colaboran o certame. que se vai celebrar do 21 ao 23 de febreiro. O concurso de baristas é un reto para os estudantes dos dous centros. Os de segundo de realización da TIC completarán a súa formación poñendo en práctica os coñecementos teóricos. Lo que se consigue con esto es que haya una colaboración entre dos institutos, que haya, eh, como decirlo?, eh, Asignaturas que se puedan juntar, es decir, un instituto hace un café y yo te lo grabo y, no sé, conocer a gente nueva. También se ponerán a prueba los alumnos de Hostalería de Foz. La aspiración es simplemente mostrar todo lo que trabajé y todo lo que luché estos meses y lo que lucharon también mis profesores y mis compañeros para ayudarme a poder estar simplemente en el concurso. De momento este alumno compartió con nos o que le va aprendido sobre el café. Un buen café yo creo que es un conjunto de factores, digamos, que es eh, un cremar bien la leche, ten sacar una la extracción un como decirlo, que el café este en su punto óptimo en, en la extracción, en la temperatura, es un un conjunto, digamos. Este ano participan oito escolas de hostalería de toda España e mesmo de París, nos campeonatos internacionais de baristas e de catas de café. En o campeonato de baristas profesionais competirán 12 participantes.